Tư liệu. Giờ có 1 triệu người theo dõi rồi bố ạ. Giờ có 1 triệu người theo dõi rồi. 1 triệu người rồi. Đây là làng ông này. Rượu chảy khe mienh mouc maanc, sin mouc maanc dorh, gorx hungh juangc tin chảy tin daaih, baengh hungh juangc daaih chảy gorngv hor, chảy gorngv tin, chảy gorngv hor. Người ta không hiểu. Chào các bạn. Đây là nghi thức dân tộc Dao nhé. Đây sách Ngọc Hoàng. Anh. Long nói gì không? Njuov maa dingc mienh naaiv nzoih dingc mienh jin, jiex jienv duqv liouh zuangx baaix baamz mienh daaih jiex nzaeng daaih jiex ninh, mienh zuangx duqv haaix nziemv muoqc, beu zaangv nyei taaih haaix zaangv ninh haengh cin ninh dengv gaaix dingc jiex njoux diqv diqv njoux hoc deix, lienc lorngx laa leiz leiz laa leiz laa leiz lienc lorngx. Chúng ta ra dài cái chiếu đấy. Dài cái chiếu đấy chúng ta đây. Cả thế giới đang nhìn mình. Em mời ngồi xem. Cho chị em nhỉ? Mình ngồi đây, mình cứ ngồi đây. Dua, dua tổ. Cứ ngồi đấy, cứ ngồi đấy, cứ ngồi xuống dưới kia. Đổi mới luôn. Cứ ngồi đấy, các bà ra đây cho các bà. Hàng nghìn like chân. Cái pua phong tục tập quán kia miền lồi mà.